Am Hibléck op d'Gemengewalen den 9 Oktober 2011, hei en Interview mam Buergermeeschter vun. Reisduerf. Wéi steet et den Ament ëm d'Finanze vun der Gemeng Reisduerf a wat waren déi wichtegst Investitiounen an de leschte Joren? Bon, ech menge mir hate jo déi lesst Jaren haaptsächlech den Akzent drop geluecht, datt mer eis Spillschoul an eis Schoul wollte fäerdeg maachen. Mir hate virun zwee Jar decidéiert, nach dräi zousätzlech Klassesäll fir d'Schoul, dräi Schoulsäll ze maachen. Dat huet eise Budget natierlech ganz schwéier belaasst a mir hunn haaptsächlech elo déi lesst puer Jar nëmmen is Suen investéiert an déi nei Schoul. Déi Schoul, déi kascht iwwer 3 Milliounen. Dat sinn dräi Klassesäll fir d'Spillschoul respektiv dräi Klassesäll fir d'Primärschoul oder d'Fondamentalschoul, wéi se haut genannt gëtt. Mir kréien dat natierlech och uerdentlech subventionéiert, mee trotzdeem, fir eng kleng Gemeng ass dat eng ganz groussen Invest. Doduerch ass net méi vill Spillraum bliwwe fir soss Saachen. Mir mussen och doduerch dëtt Jar nach e Kredit ophuelen, mee mir sinn awer ganz zefridden, datt mer dat elo esou decidéiert hunn. No der Atomkatastroph a Japan si vill Gemengen hei am Land op de Wee vun der alternativer Energie gaang. Ënnerhuelt Dir och eppes an deem Beräich? Jo, mir bauen eng Holzhackschnitzelanlag fir Leit. Ech menge mir hunn déi Gebaier jo alleguer lei beieneen, is Sportshal, is Schoul, is Spillschoul, lei d'Gemeng, d'Kierch, d'Précoce, déi sinn alleguer elo beieneen an déi sinn elo alleguer mateneen ugeschloss. A mir hunn en 300 Hektar Gemengebësch, wou dat néidegt Holz, wat dat léiwegt Offallsholz nowiisst, wat mir brauche fir de Komplex lei ze hëtzen. Wéi eng méi kleng Projete si lo nach fir d'Zukunft geplangt? Mir hunn déi lescht Zäit jo och net vill an d'Vizinalweeër respektiv Feldweeër investéiert, well mer eben is komplett op d'Schoul konzentréiert hunn. Do sinn eng ganz Rei Saachen elo nach ze maachen. D'Kläranlag, wann déi fäerdeg ass, soll d'Rue de Lour nei aménagéiert ginn. Mir hunn am Kär vu Bichelbaach, do ass d'Strooss schlecht. Ech mengen, dat sinn nach esou Saachen, déi dann nach esou, wann et méiglech ass, dann eben derbäi gemaach ginn. Ass an der Gemeng Reisduerf eppes a punkto Héichwaasserschutz virgesinn? Mir hunn eng ganz komplizéiert Situatioun hei. D'Ärenz kënnt, d'Ärenz leeft an d'Sauer. Mir hunn zu zwou Säite vun der Sauer Wunnhaiser ston. Op aner Gemengen, do, déi hunn dann d'Chance, da kënne se op méi vun enger Säit op déi aner dann do déi eng Säit schützen, respektiv déi aner Säit dann eben Moossnamen ergräifen. Déi Méiglechkeeten hu mir net direkt. A mat Maueren ze schaffen, hate mer och Projeten an dann enorm, vun enorme Käschte gëtt do geschwat. Bon, mir haten och nach e Projet dann, datt mer eventuell do e bësschen ausgiffe baggeren niewent der Sauer. Natierlech musse mer da mol kucken, datt mer deen Terrain do kafen. Natierlech ass, ass et, ass hei zu Reisduerf nach praktesch iwwerhaapt näischt gemaach ginn. Dat gefält mer och net, mee Et ass eng Erausfuerderung fir d'Zukunft, fir do ze kucken, datt zumindest et awer eppes gemaach gëtt, datt et iergendwéi e bëssi gedämmt gëtt. Mee dee Problem, deen ass ganz schwéier ebe lei ze léisen, well et eng ganz grouss Fläch ass, well d'Ärenz och nach matzen am Duerf an d'Sauer leeft. Ganz vill, eng honnertprozentig Sécherheet, datt keen Héichwaasser méi lei kënnt, dat wäert een ni fäerdeg kréien. Wat wënscht der Iech fir d'Zukunft vun der Gemeng Reisduerf? Bon, ech mengen, mir hunn eng ganz Rei Saachen, déi elo ebe realiséiert gi sënn. Mir hunn de Moment eng Pro-Kapp-Schold, déi déi bäi 2.300 Euro läit. Dat ass net immens héich, mee et ass awer fir eng kleng Gemeng schonns héich. Kënnt elo nach e bëssen derbäi, datt mer praktesch gutt 3.000 Euro op de Pro-Kapp-Schold hunn. Déi gesi ech léiwer e bëssi emol ofgebaut, respektiv eng absolut Prioritéit huet fir nächster Zäit eppes, wat mer laang versprach kritt hunn, dat ass eng Kläranlag zu Héisdref. Ganz klar, dat dat sinn ech och net frou, datt dat nach net, dee Bau nach net ugefaangen huet domat. An dann natierlech musse mer Eist Wegenetz, mol déi Saachen, déi mer elo e bësschen vernoléissegt hunn, nohuelen. Awer elo ganz grouss Projete wéi, mir hunn eng schéi Sportshal, mir hunn eis Schoul elo fein an der Rei, mir hu mëttelfristeg eis Waasserversuergung, déi keng Problemer do steet. Bon, ech mengen déi 6 Jar, eng Period, déi ass ganz séier eriwwer, wann een esou am Gaang ass. Sidd Dir bei de Gemengewalen am Oktober nees mat derbäi? Ech géif soen, datt ech nach eng Kéier da mat derbäi sinn. Ech si elo, wann dës Dalai elo fäerdeg ass, sinn ech 30 Jar derbäi. Et huet mer ëmmer vill Spaass gemaach. Ech war elo 3 Periode Buergermeester a virdrun Conseiller a Schäffen. Et huet mer ëmmer vill Spaass gemaach, awer vum Alter hier sinn ech jo och nach net ze al, fir da fir do dann eng Kéier dobäi ze sinn.